Situated in southwest Cambodia, the Sihanoukville Special Economic Zone, a flagship project under China's Belt and Road Initiative, is not only a key manufacturing base, but also a venue for the development of skilled labor. The 11 square kilometer zone was founded in 2008. It currently houses 175 factories from China, Europe, the United States, Southeast Asia, and other regions, generating nearly 30,000 local jobs. Those enterprises manufacture clothes, shoes, luggage, and leather goods, medical supplies, machinery, construction materials, home furniture, auto parts and car tires, and new photovoltaic materials. ប៉ុន្តែបងសប្បាយចិត្តហើយរីករាយជាខ្លាំងក្នុងការធ្វើការងារនៅទីនេះពីព្រោះថាមានកត្តាជាច្រើនដូចជាប្រាក់ខែនិងស្ថានភាពការងារល្អប្រសើរហើយមួយទៀតយើងអាចរៀនសូត្រពីការងារនៅទីនេះបានច្រើនប្រទេសខ្មែរអត់ទាន់មានរោងចក្រផលិតសបករថយន្តហើយវាជាលើកទី1ដែលមានហើយវាល្អខ្លាំងមែនទែនក្នុងការសិក្សារៀនសូត្រពីបច្ចេកទេសក្នុងការផលិតសបករថយន្តខ្ញុំសប្បាយចិត្តបងបានធ្វើការនៅហ្នឹងដោយសារតែជនជាតិចិនគឺគាត់ដូចបងប្រុសបងស្រីរបស់យើងចឹងបងហើយគាត់បង្រៀនយើងធ្វើការនេះបងនិយាយទៅយើងអាចបង្កើនកម្រិតភាសាចិនរបស់យើងហើយនិយាយទៅធ្វើការនេះគឺឱកាសថ្មីៗជាច្រើនបងទៅបើឱកាសជាច្រើនអាចថា150អីទៅបងគឺថាល្អច្រើនជាងមុនបងបាទកាលមុនជិះកង់ឥឡូវមានម៉ូតូជិះចឹងណាបងAccording to the SSEZ's General Manager Cao Jianjiang, the zone is expected to accommodate up to 300 factories in the coming years, generating up to 100,000 jobs for Cambodian people.